Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады кусджытӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм сылгоймаджы. Уый разынд Дур-Дуры цӕрӕг 33-аздзыд сылгоймаг. Ӕрцахстой йӕ Дзӕуджыхъӕуы Весеннийы уынджы. Фӕнд кодта ӕвӕрӕн героинимӕ скӕнын. Фӕлӕ йын нӕ бантыст. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаджы фӕстӕ барадхъахъхъӕнджытӕ сылгоймагмӕ сӕ цӕст дардтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕ закъонхалӕг йӕ цӕрӕнбынат ивта арӕх. Ӕрвылбон цард алыхуызон фатерты. Ивгъуыд ӕхсӕвы йӕ ӕрцахстой пъӕлицӕйы кусджытӕ. Разынд ӕм урс буаргъӕдимӕ тыхтонтӕ, сӕ иумӕйаг уӕз 7 граммы, афтӕмӕй. Ныридӕгӕн сылгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 228 статьямӕ гӕсгӕ.